OV, obrolan orang Betawi di kondangan orang kaya. Terus acara di gedung, bang, kalau orang kondangan di gedung kayak gini nih, buset deh. Menurut lu amplopnya sarang berapa? Kalau 200 mah tensi. Malu ya? Malu paling Minimal banget lah. sejuta. Juta ya? Emang kita kalau di kampungan sono ada begitu? Ada, bang. Lah, pengamuan kita ya, bang, yang makan cuma gitu-gitu aja, bang. Ada yang kondangan 300, gope ada, bang. Apalagi di sini. Iya. Emang sekarang nggak tanya yang mulai-mulai kondangan amplop siapa? Yang sepatutnya kita amplopin tuh orang sunatan. Kita mengapresiasi keberaniannya dia untuk memotong. Iya, ini kan dia yang seneng-seneng. Ujung-ujungnya gini sih. Ngapain mikirin nomor? Nggak olok ya, setrumnya ya. Itu lampunya banyak banget loh. Paling nih kalau kita taksir sebulan dia token paling habis 450.000. 1.300 nih. Sisanya nyuntik di tiang.